Parcourez toutes les sciences, tous les arts, tous les emplois, tout ce qu'il y a de plus rare dans ce vaste univers. Après un mûr examen, vous trouverez que tout y est moins que rien, et qu'hormis une seule chose, tout y doit être compté pour rien. Toutes les choses de ce monde s'en vont et se réduisent à rien. Partout ici-bas, on se repaît et on s'entête de rien. C'est pour rien qu'on dispute, qu'on plaide, qu'on se fait la guerre, qu'on se tue. Les hommes ne remportent de leurs inquiétudes et de leurs travaux sur la terre que la honte d'avoir été les dupes de rien. Il est le commencement, le progrès et la conclusion de toutes nos vanités. Il est toujours constant, toujours uniforme, toujours lui-même. Il remplit l'esprit et le cœur sans les remplir, et les occupe sans les occuper. Sa stérilité est féconde et sa fécondité stérile. Rien est un grand magicien qui se fait voir aux aveugles et entendre aux sourds. Car que voient les aveugles et qu'entendent les sourds? Rien. L'homme de ville, l'homme d'État, l'homme de guerre, les philosophes même font souvent grand bruit pour rien. Les courtisans ne se donnent-ils pas sans cesse bien du mouvement pour rien? Les ambitieux ne se tourmentent-ils pas et ne tourmentent-ils pas éternellement les autres pour rien? Les envieux aperçoivent des riens dans leurs voisins et ne voient pas une poutre qui leur crève les yeux. Toute cette agitation du monde, tout ce flux et ce reflux des peuples dans les villes, toute cette foule d'hommes, de femmes, d'enfants, de laquais qui courent comme des fous par les rues, tous ces gens qui se poussent, qui se battent, qui s'injurient, qui se saluent, qui s'embrassent, les fardeaux qu'on porte, qu'on tire, qu'on traîne, les maisons qui tombent et qu'on relève, les palais que l'on bâtit, le bruit des armes, les cris et les clameurs de la populace, et mille autres choses qui sautent aux yeux sont les effets, les jeux de rien. Le pouvoir de rien est extraordinaire, un rien nous fait pleurer, un rien nous fait rire, un rien nous afflige, un rien nous console, un rien nous embarrasse, un rien nous fait plaisir. Il ne faut qu'un rien pour remonter un pauvre homme, il ne faut qu'un rien pour le renverser. Un rien brouille un ami avec son ami, un amant avec sa maîtresse, une femme avec son mari, et l'homme souvent avec lui-même. Un rien fait bien espérer d'un malade, et un rien rend innocent celui qu'on croyait le plus coupable. Dominer sur une petite portion de terre est moins que rien par rapport au vaste espace de l'univers. De combien de désirs cependant cette domination n'est-elle pas l'objet? Les plus grands honneurs de la terre n'ont qu'un éclat de rien. Les richesses et les plaisirs ne sont pas plus solides que rien. La vie même la plus longue n'a qu'une durée de rien. Songeons seulement à orner notre âme de toutes les vertus, si cela se peut, et comptons tout le reste pour rien. Pour s'assurer une vie tranquille, qui est le seul bien estimable dans le monde, il faut compter pour rien tout ce qu'on n'a pas, dit un de nos meilleurs poètes. Dans un lieu du bruit retiré, où pour peu qu'on soit modéré, on peut trouver que tout abonde. Sans amour, sans ambition, exempt de toute passion, je jouis d'une paix profonde. Et pour m'assurer le seul bien que l'on doit estimer au monde, tout ce que je n'ai pas, je le compte pour rien. Un autre auteur a dit dans le même sens, « Le sage écoute tout, s'explique en peu de mots. Il interroge et répond à propos, plaît toujours sans penser à plaire. Dans ses moindres discours fait voir son jugement, et sait au juste le moment qu'il doit ou parler ou se taire. Devant un plus sage que lui, rarement il ouvre la bouche. Il n'est point curieux des affaires d'autrui, et ceux qui le regardent et tous ceux qui le touchent. Jamais à s'affliger, il n'est ingénieux, il s'accommode au temps, aux personnes, aux lieux, ne s'alarme jamais d'une chose incertaine. Il court par la prudence au-devant du danger, et souffre sans chagrin, sans murmure et sans peine, ce qu'il ne peut ni rompre ni changer. Le repos de l'esprit est tout ce qu'il souhaite, et s'il n'a pas beaucoup de bien, du peu qu'il a son âme est satisfaite, et tout ce qu'il n'a pas, il le compte pour rien. Puisqu'on n'acquiert rien qu'avec peine, puisqu'on n'obtient rien qu'après bien des sollicitations, puisqu'on n'apprend rien qu'à force d'application et d'études, puisqu'on ne fait rien à fond dans quelque science que ce soit qu'après bien des recherches et des spéculations, puisqu'enfin le ciel et la terre n'accordent rien aux pauvres mortels qu'à force de prière et de travail. Notre bonheur dépend souvent d'un rien, car enfin que faut-il désirer pour être heureux? Rien. Il faut réputer pour rien les dignités et les grandeurs. Qui vit content de rien possède toute chose, et comme a dit La Fontaine, « Ni l'or ni la grandeur ne nous rendent heureux, ces deux divinités n'accordent à nos vœux que des biens peu certains, qu'un plaisir peu tranquille, des soucis dévorants c'est l'éternel asile, véritable vautour que le fils de Japet représente enchaîné sur son triste sommet. L'humble toit est exempt d'un tribut si funeste, le sage y vit en paix et méprise le reste, content de ses douceurs, errant parmi les bois.
Il regarde à ses pieds les favoris des rois, il lit au front de ceux qu'un vain luxe environne, que la fortune vend ce qu'on croit qu'elle donne. Approche-t-il du but? Quitte-t-il ce séjour? Rien ne trouble sa faim, c'est le soir d'un beau jour. Il faut vous dire à présent, très judicieux et très éclairé lecteur, ce qui m'a déterminé à faire l'éloge de Rien. C'est que Rien et moi habitons depuis longtemps sous le même toit, et que nous ne nous quittons guère. C'est que quelques querelles et quelques disputes qui se soient élevées sur la surface de la petite boule à laquelle je tiens, j'ai toujours été très zélé partisan de Rien. C'est que j'ai toujours si bien vécu avec Rien, que Rien ne m'a jamais forcé d'agir contre ma conscience. Rien ne m'a jamais détourné des sentiers de la probité et fait sortir du caractère de l'honnête homme. Dans quelque situation que je me sois trouvé, rien n'a jamais troublé la tranquillité de mon âme et l'économie de mes desseins, qui tous aboutissent ordinairement à rien. C'est parce que de mon naturel je m'amuse et me fais des plaisirs de rien. C'est qu'en un mot je suis charmé de rien faire, ou de faire des riens. Il était bien juste qu'ayant tant de sujets de me louer de rien, je fisse par reconnaissance l'éloge de Rien.